Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Mübarek Ramazan ayını, ayından soñ, mübarek Ramazan ayı soñuna yetti. İşte bu aydan soñ bayram kününe yettik. Bugün saba bayram namazını da qıldıq. Bayram namazından soñ men kelgen cemaatnıñ episini hayırladım. Kimni körmegen olsam, kene de hayırlayım. Bayramıñız hayırlı, mübarek olsun. Allahu Teala sizge em bayram künlerinde, em bayramdan soñ şeñlik, sevinç, amanlıq nasip etsin inşallah. Bolluq, bereket ve elâl rızıqlarnen evlâtlarımıznen, balalarımıznen, yaqınlarımıznen sevinmege nasip eylesin inşallah. Elbette, biz añlaymız ki, vaqıt bayağı tez keçe. Ve bazıları işte mına böyle yaş olğan nesil, balalar bunı daa añlamaylar, amma yaş ötken sayın biz bunı daa yahşı añlaymız. Ve bir abstrakt şekilde degil de, eger belli bir vaqıtnı alsaq, meselâ, Ramazan ayı, bir ay, aslında pek az vaqıt da degil sanki, bayağı bir 29 ya da 30 kün ola, amma bir baqasıñ, Tünevin başlağan edi, bugün endi bitti. Ve bunıñ misalinde biz bütün ömürimizge eger bir baqsaq, sanki ömür daa bar vaqıt dep tüşünemiz, amma ölüm ne vaqıt kelecegi asıl da belli degil. Asıl da belli degil. Bir kimseniñ eceli kelgende, Allahu Teala onıñ canını ala ve biz duacı olamız, yaqınlarımızğa Yüce Rabbimiz yanımızda olsun, olar yanımızda qalsın, canları bağışlansın. Amma dünya imtian dünyası, Allahu Teala can bergenden soñ cannı da ala ve bayram künlerinde de bu dünyadan ketken kimseler ola ve balaçıqlar da ketken ola ve ona köre de bu da bir imtian, bayram kününde böyle bir keder, kederli bir vaqianıñ yaşanması. Ölüm apansızdan kelmesi mümkün. Yani biz, ölüm kelecek de, Quran-ı Kerimde buyurıla, bir de bir künde kelecek, amma kene de bilmeymiz ne, ne vaqıt kelecegi. Ve ona köre de, elbette, ahiretke, o bir dünyağa azırlanmaq, savaplar azırlamaq kerekmiz. Bunıñ içün Allahu Teala, merhametli Rabbimiz, çoq imkânlar bere bizge. Ve böyle imkânlardan biri de iç şübesiz Ramazan ayı. Ramazan ayında yapqan ibadetlerimiz em günahlarımıznıñ bağışlanması içün, em savapnıñ qazanılması içün, Allahnıñ razılığına yetilmesi içün, cennetke barmaq içün ve ilerlemek içün, daa da güzel musulman, daa da güzel insan olmaq içün güzel bir vesile, bir sebeptir, bir fırsattır. Bunen beraber, Bayram künleri, sevinç künleri olmalarından ğayrı, ki Allahu Teala Peyğamberimiz arqalı bizge buyurdı ki, bayram künlerinde oraza tutulmasın meselâ, çünki bayram etmek kerek. Oraza bayramında, Qurban bayramında, ona köre de bizler ne yapmaq? Oraza tutmamaq kerekmiz. Bu bizler içün mekruh olacaq. Yani tutma, tutsaq qabul olur da inşallah, bu Allahnen aramızda olğan bir iş, amma bayram künlerinde sevinmek kerek, insanlarnı çağırmaq kerek, davet etmek kerek, olarnı sıylamaq kerek, musafirlikke barıp anda bir qave içmek kerek ve saire. Ve ona köre bu soy-sop bağlarınıñ pekitilmesi, Dostlar arasında, yaqınlar arasında bağlarnıñ pekitilmesi, oturıp laf etmek, qaynaşmaq, bir-birimizni hayırlamaq, bu müim şeyler. Cemaatımıznı, musulmanlarnı pekitken ve yürekler arasında bağlar peyda etken güzel bir adetimiz, dinimizniñ emiridir, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâmniñ tevsiyesidir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bayram künleri bundan da ğayrı ibadet içün de açıq olğan, açıq olğan künlerdir. Oraza tutmasaq yahşı dedik, amma kene de er türlü ibadetni de yapmaq mümkündir. Bayram künleri namaz da qılmaq mümkün, Quran da oqumaq kerek. Oqusaq olur, yahşı, güzel, savaplı areket olur. Farz olğan ibadetlerni zaten yapmaq kerekmiz, öyle de yapmaq kerekmiz. Bunen beraber Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde buyura ki, beş gece bar, Bu gecelerde insannıñ, musulmannıñ duası keri qaytarılmaz, çevirilmez, qabul etilir. Ve bu gecelerni sayğanda ayta, işte, Beraat gecesi, ondan soñra Qadır gecesi, dua qaytarılmay qabul etile, ondan soñra Cuma, Cuma kününiñ gecesi, ondan soñra eki bayramnıñ gecesi dey. Eki bayramnıñ geceleri işte. Oraza bayramnıñ ve Qurban bayramnıñ gecelerinde dua yapsaq, mıtlaq ki, qabul etilir. Ve biz mından da köremiz, Ramazan ayı dinimizge yaqınlaşmaq bir aydır, Allahqa qulluq ayıdır. Er kes ayrı bir ava içinde böyle dinge yaqınlaşmaq içün areket yapa, amma Ramazan ayı bitkenden soñ bizim mesüliyetlerimiz bitmey, devam ete ve kene de biz qulluğımıznı devam etmek kerekmiz. Çünki Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura, Saña ölüm kelgence Allahqa qulluq yap. Bu dünyada yaşağanımıznıñ maqsadı Allahqa qulluq etmektir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Aysa devam etemiz ve bayram künlerine devam etemiz. Biz, meselâ, bayram künü bayram namazını qılsaq, bu bir ibadettir. Bayram künlerinde dua etsek, özümiz içün, yaqınlarımız içün barğan yerlerimizde dua etsek, bu da büyük bir ibadettir. Bunen beraber, bayram kününde biz eger mezarlıqqa barsaq, anda dua etsek ya da mezarlarnı temizlesek, meselâ, o da bir ibadettir. Biz eger soylarımızğa barsaq, anamızğa, babamızğa, qartana, qart babamızğa barsaq, olarnıñ qollarını öpsek, olarğa ediye ketirsek, olarnıñ duasını alsaq, bu da bir ibadettir. Soy-sopnıñ bağını tiri tutmaq Qurannıñ emiri, Allahnıñ emiridir. Soy-sopnen bağımıznı tutmaq kerekmiz. Dostlarımıznen bağnı tutmaq kerekmiz. Qomşulıq aqqını bermek kerekmiz, qomşuğa ziyaretke barıp kelmek kerek, al-hatır soramaq kerek, yardımlaşmaq kerek. Ve biz bayram künü bayram hayırlamaq içün qomşumızğa barsaq, soyumızğa barsaq, dostumızğa barsaq ya da olar bizge kelse, biz olarnı sıylasaq, Bular da ibadettir, çünki Allahu Tealânıñ bizge emiri, Peyğamberimizniñ bizge buyurğanıdır. Bunen beraber, geceler, gecelerinde, bayram gecelerinde dualarımız qabul ola. Aysa, er kesni hayırlağandan soñ, evimizge qaytqanda, gece vaqtında dua etmek mümkün, ibadet etmek mümkün, devam etmek mümkün. Ve bunı Ramazadan soñraki, işte, ibadetler meselesinde Ramazandan soñ dep eñ ziyade orazağa bağlaylar. Çünki Ramazan ayı oraza ayıdır, elbet. Ramazan ayında küçü yetken, taqatı yerinde olğan, sağlığı yerinde olğan, er bir aqılı yerinde olğan musulman oraza tutmaq kerek. Boyun borcumız. Amma yılnıñ başqa vaqıtlarında da Oraza tutmaq sünnet olğan vaqıtlar bar. Peyğamberimizniñ tutqanı ya da özümizden oraza tutmaq mümkünmiz. Kimerde, aftada bir kere, eki kere ya da ayda bir qaç kün. Bunı yapsaq, savabımız bizge olacaq, elbet. Ve Eñ evvelâ, elbette, farz olğan orazalar yerine ketirilmek kerek. Biz ayttıq, Ramazan ayında tutulır farz orazası, amma bundan ğayrı boyun borcumız olğan orazalar da olması mümkün Ramazandan tışta. Ne vaqıt? Eger biz Ramazan ayında bazı künlerde oraza tutmasaq ya da asıl da oraza tutmasaq Ramazan ayında, Ve sağlığımız yerine kelgenden soñ, tutamağanımız künler yerine bir kün olaraq bir sebebimiz olsa, mıtlaq tutmaq kerekmiz. Bular, qaza orazalar deymiz biz buna, bizim borcumız olaraq qaldı ve olarnı yerine ketirmege tırışmaq kerekmiz. Ya eger bir de bir kimse bilip turıp oraza tutmasa Ramazan ayında, bir kün, eki kün ya da aynıñ episini, Ve bilip turıp aşasa, bilip turıp içse, bilip turıp cinsiy munasebette olsa ya da asıl da tutmasa, keffaret yerine ketirilmesi kerek, elbet. Bu dünyada cezasını körmek istese, o bir dünyağa qaldırmağa istemese insan, 60 kün peş-peşe oraza tutmalıdır. Ve bunen beraber tutmağan bir kün yerine bir kün qazasını yerine ketirmek. Bu farz orazalarından ğayrı özümizden tutacağımız, tutmaq mümkün olğanımız Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünneti olğan orazalar bar ve olarnıñ başında Şevval orazası kele. Biz bilemiz ki, Ramazan ayından soñra Şevval ayı kele. Şevval ayınıñ birinci üç künü bu Oraza bayramı. Oraza bayramında oraza tutmaq mekruhtır, çünki soy-sopqa ziyaretler ve saire aytqanımız kibi. Amma Oraza bayramından soñra Şevval ayında bir de bir kimse altı kün peş-peşe ya da ayrı-ayrı oraza tutsa, Peyğamberimiz buyurğanı kibi, sanki yıl boyunca oraza tutqan kibi olur. İşte bu savaplarğa nail olmaq içün Allahu Teala er birimizge nasip eylesin. Bundan da ğayrı, Peyğamberimiz tutqan orazaları bar. Meselâ, bazar ertesi, cuma aqşamı kibi orazalar ya da ayınıñ ortasında tutqan orazaları. Bularnı da tutmağa çaremiz olsa tutsaq, Bizler içün hayırlı bir iş olacaq, savap olacaqtır, inşalla. Orazadan ğayrı, farz namazlar er daim ömürimiz boyunca devam ete. Farz namazlarnı qılmaq kerekmiz, künde beş kere. Bundan ğayrı, özümizden İstegenimiz qadar ilâve ibadet etmek mümkünmiz. Meşhur bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre Allahu Teala'nıñ böyle sözü bar, Kim İbadet etse Allahu Tealâğa, Allahu Tealâ içün eñ hayırlı, eñ maqbul olğan ibadetler bu farzlardır. Yani Allahu Tealâ bizge buyurğan ibadetlerni yerine ketirmek insannıñ yapacağı eñ hayırlı bir iştir, eñ birinci yapacağı iş. Bunen beraber bir de bir kimse Allahu Tealâğa yaqınlaşmağa istese, nafile ibadetler yapmaq kerek, ilâve, Qoşumça özünden istep, ayrıca, yani Allahnıñ emri olğanı içün degil, özümizden istep Allah Teala içün bir şeyler yapmaq, böyle ibadetlerni biz yapsaq, meselâ, eki rekât namaz qılsaq ya da ilâve oraza tutsaq, bir sünnet orazasını ya da istegenimiz vaqıtta Quran oqusaq, Quran ögrensek, ilim ögrensek ve bunı Allah içün yapsaq ve atta eñ adiy körüngen şeylerni İbadet niyetinen Allah içün hayırlı bir işni becersek, bu da bizge ibadet olaraq yazılır, savabı kelir, inşallah, ve böylece biz Allahqa yaqınlaşqan olurmız. Yüce Rabbimiz ise devam ete hadis-i şerifte, dey ki, böyle kimseler, Allahqa yaqınlıq qurğan kimseler, yaqınlaşqan kimseler, Allahu Teala olarnıñ tutqan qolu, yürgen ayağı ve körgen közü olur. Demek ki, Allahu Teala bu kimsege yardımcı olur manasında. Küç berir, quvet berer qoluna da, ayağına da, közüne de ve insanıñ ögünde turacaq bir küç qalmaz. Bir de Allahu Teala'ğa dua etse, dua, duası qabul olsa, qarşısında turacaq bir kimse yoqtır. Ona köre de biz deymiz ki, dua musulmannıñ silâsıdır. Yani biz, demek, ibadet yapsaq, arqasından bir dua yapsaq, inşallah, bizim işlerimiz güzel olur. Zaten biz dinimizni kütsek, Allahu Teala'nıñ bergen merhametinen em bu dünyada, em kelecek dünyada, inşallah, çastlı ve bahtlı olurmız. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, hatırlatmağa isteyim men, fıtır sadaqaları aqqında qısqadan aytıp keçeyik. Mında evelki vaazlarda da endi ayttıq. Dinimiz noqta-i nazarından zengin sayılğan bir musulman Oraza bayramı yaqınlaşqanda, Ramazan ayında fıtır sadaqasını bermek kerek ve fıtır sadaqasınıñ yerine kelmesi içün fıtır sadaqası bayram namazından evel berilmek kerek. Bayram namazından soñrasına qaldımı, endi fıtır sadaqasınıñ savabı qalmay. Savabı bardır, endi onı Allah bile, ne qadar savap berecek, amma fıtır sadaqasınıñ savabı qalmay, dey Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bunen beraber, savabı qalmadı, amma zengin adam bermek kerek edi özünden. ve qoranta azalarından şu fıtır sadaqasını muhtac kimselerge, fuqare kimselerge, hasta kimselerge, çoq balalı qorantalarğa ve saire. Endi fıtır sadaqası olaraq sayılmasa da, onı kene de yerine ketirmek kerek, çünki boyun borcu. Onıñ qazasını yerine ketirmek kerek ve bermek kerek soñunda. Ve fıtır sadaqasını men hatırlatam, insan fuqare insanlarğa da bermesi mümkün. Bunen beraber, müessiselerge degil de, müessiseler arqalı bermesi mümkün. Meselâ, camideki bir imamğa bergende aytmaq kerek, cami içün degil, fıtır sadaqası bu Ve fıtır sadaqası muhtac kimselerge ketecek. Ya da müftiyatımızğa bermesi mümkün, bizde mında buhgalteriya bar, anda beresiñiz ve müftiyattan o fıtır sadaqalar ya da sadaqalarıñız ağır hasta balalarnıñ tedaviylenmesi içün kete. Yani merhametlik aktsiyası boyunca çoq yıllar devamında ağır hasta balalar olğan qorantalarğa berile. Bunen beraber, meselâ, medreselerge berilmesi mümkün, amma medreseniñ özüne degil de, medresede oquğan talebelerge, fuqare, muhtac, ilim yolunda olğan, zengin olmağan talebelerge fıtır sadaqası berilmek mümkündir. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Er birimiz, Elhamdülillâ, musulmanmız, deymiz bir-birimizge. Yüce Rabbimizge şükürler olsun, musulmanmız. Bunen beraber musulmanım degende, bunıñ arqasında ne olğanını yahşı bilmek kerekmiz. Bir kimse men musulmanım degenden soñ, musulmanca yaşamağa, musulmanca areket etmege, musulmanğa yaraşqan söz aytmaq kerek, yaraşmağan sözlerden, areketlerden uzaq olmaq kerek, elbette. Ve oña köre de iman etkenden soñ, yüregimizde bu duyğu barmı, men musulmanım degen duyğu, işte o bizni tırıştırmaq kerek, Allah içün, Allahnıñ razılığı içün bir şeyler yapmağa. Ve eñ başta Allahnıñ emirleri olğan, Allahnıñ buyruqları olğan farzlarnı er bir musulman yapmaq kerek. Becermek kerek. Haram ve elâlnı közetmek kerek. Haramdan uzaq olmaq, elâlından yaşamaq kerek. Ve bunıñ içün, elbette, ne kerek bizge? Meselâ, namaz qılmaq kerek. Amma namaznıñ nasıl qılınmaq kerek olğanını musulman özü de bilmek kerek. Yani namaznıñ nasıl yapılmasını bilmek kerek. Zekâtnıñ nasıl berilmesini bilmek kerek. Ya da oraza nasıl tutulır, onı bilmek kerek. Haram nedir dinimizge köre? Elâl nedir dinimizge köre, onı bilmek kerek. Ve er bir musulman içün minimum olğan bilgiler bar, sayğılı cemaat. Ve er bir musulman mecbur bu minimum bilgilerni ögrenmege. Çünki onı ögrenmese, Allah qatında cevabını berecek, elbette, men bilmey edim degen şey keçmeycek endi. Çünki ögrenmek kerek edi. Bunen beraber bir insan dinini ne qadar ziyade ve terence ögrense, onıñ içün daa hayırlıdır. Elbette, er bir insannıñ din alimi olmağa çaresi yoqtır, çünki bu ümmette, musulmanlar arasında er türlü insan olmaq kerek. Dinni pek yahşı bilgen insanlar olmaq kerek. Adamlarnıñ hastalıqlarından añlağan ekimler, doktorlar da olmaq kerek. Müendisler de olmaq kerek, ocalar da olmaq kerek, mektep ocaları, er türlü fenniñ ögrenilmesi kerek ve oña köre er bir insan öz zenaatında, zenaat saasında ilerler, çoq şey ögrenir ve çalışır, rızqını qazanır, qorantasını baqar ve mesüliyetlerini yerine ketirir, başqalarğa da yardım eter. Amma bunen beraber er bir insan, kim olsa olsun, Musulmanım degenden soñ, musulman degen kimseniñ ne olğanını bilmek kerek, nege musulman inanmaq kerek, neden uzaq olmaq kerek, nege inanması mümkün degil, bunı bilmek kerek, nasıl areket yapmaq, bularnıñ episini bilmelidir, elbet. Ve Mesüliyetimiz bar, sadece özümiz içün degil, sayğılı cemaat. Mesüliyetimiz bar, qolumız tübünde olğan er kes içün. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz buyura, Ey iman etkenler, özüñizni ve yaqınlarıñıznı, qorantañıznı, Ceennem ateşinden, yanacağı insanlar ve taşlar olğan ceennem ateşinden qorçalañız, dep emir ete Quran-ı Kerimde Allahu Teala. Ve elbette qorçalamaq kerekmiz. Sahabiler bu ayetni eşitkenden soñ Peyğamberimizden sorağanlar, Ey Allahnıñ Resulü, ey Allahnıñ Peyğamberi, biz özümizni nasıl qorçalamaq kerek olğanımıznı tahmin etemiz, añlaymız. Yani dinni kütermiz, yasaqlardan uzaq olurmız, haramlardan, Allahnıñ bizge elâl köstergeninden faydalanırmız, farzlarnı yerine ketirermiz. Ya nasıl biz qorantalarımıznı qorçalayıq? Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi ki, olarğa yahşılıqnı emir etip, yamanlıqtan vazgeçirip, yamanlıqnı yasaq etip. Balalarımıznı, qorantalarımıznı terbiye etmek kerekmiz ve olarğa doğru, güzel yolnı ögretmek kerekmiz. Qolumızdan kelgen er şeyni ögretmek kerekmiz. Ve böyle yapsaq, elbette, vazifemizni yerine ketirgen olurmız. Bu em mesüliyetimiz, em büyük savaptır. Çünki Allahu Teala Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arqalı çoq hadislerde bunıñ aqqında buyurdı. Bir babanıñ ya da bir ananıñ balasına berecegi eñ hayırlı bahşış, ediye ya da miras, Bu, güzel terbiyedir. Güzel terbiye degenimizde, balalarımızğa dinimizni, güzel insan olmaqnı, ahlâqnı, nasıl musulmanca yaşaq, yaşamaq kerek olğanını ögretmektir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bunıñ içün özümiz ğayret etmek kerekmiz. Özümiz misal olmaq kerekmiz, özümiz ögrenip köstermek kerekmiz, özümiz balalarımızğa ögretmek kerekmiz. Eger yeterli qadar bilgimiz olmasa, aysa, qullanmaq kerekmiz müftiyatımıznıñ resurslarından. Camilerde Quran kursları çalışa. İmamlar, ocalar din oquvını bereler, Quran oqutalar, din temellerini ögreteler. Hususan yazlarda ola böyle yazlıq kursları. Bundan ğayrı bizim medresemiz bar. Medresede balalarımızğa elbette ve elbette dinimizni ögretmek mümkündir. Medresemizniñ Qalay İslâmiy ilimler medresesi İmam Maturidiy adına, onıñ üç bölügi bar. Em oğlan balalar bölügi, em qız balalar bölügi, em de hafızlıq bölügi, Quran-ı Kerim ezberlengen bir bölük Qurmanda. Ona köre de balalarımıznı anda bermek mümkünmiz, ki qanatlı olsun, dinimizni ögrensin, em de zenaatı olsun. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, böyle etip, eger biz areket etsek, Dinimizni ögrensek, balalarımızğa dinimizni ögretsek, elbette, bizim yaşayışımız daa da güzel olur. Asıl, inanıñız, eger musulmanlar dinlerini kütse, biz bir halq olaraq şu Qırımda dinimizni kütsek, cuma namazları İnsanlarnen tolsalar camiler cuma namazlarında, bayram namazında olğanı kibi er kes cuma namazına kelse ve bir çoq problemlerimiz çezilir elbet. Çünki Allahu Teala bereket berir böyle cemaatqa. Çünki qayda cemaat olsa, anda berekettir, buyura Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Ve biz cemaat olsaq, böyle duyğularımız olsa, asıl da problemlerimiz Belki de er vaqıt problema olur, çünki bu dünya imtianı, er vaqıt bazı bir problemalar, bir müşküller bar. Amma bunen beraber bir çoq şimdi ögümizde turğan problemalar da çezilir. Bir musulman nege inanır, sayğılı cemaat? İş asıl da çoqluqta degil. Elbette, öz Vatanımızda öz meselelerimizni çezmek içün çoq olsaq daa qolaycadır. Amma asılında iş çoqluqta da degil. Asılında iş bizim keyfiyetimizde, musulman olaraq nasıl yaşaymız, musulman olaraq dinimizni kütemizmi, yoqmı, bir halq olaraq, Qırım musulmanları olaraq. Eger de epimiz dinimizge yapışsaq, Er bir cuma namazından soñ, namazlardan soñ dua etsek özümiz içün, başqaları içün ve areket yapsaq birlik içün, hayırlı bir yöneliş içün, beklemesek bir şeyler bizge kelip bir şeyler bizge yapacaq, başqa halq vekilleri kelecek de bizim aqqımıznı bizge berecek dep beklemesek, özümiz barıp aytsaq bizim aqqımız bar, biz bunı yapmaq kerekmiz, er alda, Er bir ükümette bu böyle keçe, sayğılı cemaat. Eger böyle yapsaq, dinimizni küterek, Allahqa dua eterek, qolumızdan kelgenini yapsaq, iç şübesiz bir çoq meselelerni biz çezermiz. Niayetinde, ezan da oqula endi, sayğılı cemaat, niayetinde Quran-ı Kerimde. Allahu Teala Nur suresinde buyura, Eger biz iman etip, iman etip, Allahnıñ emirlerini yerine ketirsek, hayırlı işler becersek, yani dinimizni kütsek, Allahu Teala söz berdi böyle kimselerge, olarnıñ yer üstünde saip etecegine, qorqularından soñra amanlıq berecegine, Yani qorqularnı yoq etecek, amanlıq berecek ve razı olğan din, dinni pekitecegine söz bere. Ona köre biz Allahqa qulluq etmek kerekmiz, dep buyura Allahu Teala. Aysa qulluq etiñiz, ibadet etiñiz Allahu Tealağa, böyle yapsaq, inşallah, meselelerimiz çezilir. Allahu Teala er birimizge şu mubarek bayram künlerinde bayramlaşmağa, bir-birimizniñ al-hatirini soramağa, göñüllerimizni almağa nasip eylesin. Bir halq bir millet, bir ümmet olaraq areket etmege ve bunıñ içün tırışmağa er birimizge nasip eylesin. Amin.